Un ffordd ddefnyddiol iawn o ddysgu geirfa, dwi'n teimlo, ydy'r gêm Harri Hapus, lle da chi'n gosod uh, y gair ar gerdyn gefn wrth gefn, ond dydy'r cyfieithiad ddim yn mynd gefn wrth gefn, maen nhw'n gorfod chwilio am y gair ymhlith uh, y pecyn. Ac os da chi'n cofio Harri Hapus, da chi'n dechrau hefo'r seren, da chi'n troi'r seren drosodd, a mi fydd yr idiom Cymraeg yno. Da chi wedyn yn chwilio am y cyfieithiad cywir o'r idiom yna, a dach chi'n troi honno drosodd. Y syniad galw Harri Hapus ydy bod 'na wyneb hapus ar y diwedd ac maen nhw'n gweiddi Harri Hapus. Harri Happy. Sefyll fel pelican.